Pozdrav Balkanci, ja sam Gvazi, dobrodošli u još jednu Baby Lasagna reaction, jednu finu reakciju. Listen, slušajte, sad sam snimao na engleskom pa počnu pričati na engleskom. Pjesma se zove Don't hate yourself, but don't love yourself too much, što znači nemojte se mrziti, ali nemojte se ne previše voliti. Eto, to je to što znači. Nisam do sad više reagovao na njega osim one pjesme za Euroviziju, Ripnita Gdim, koja je odlična, svi to znate ako ste gledali moj kanal. Rekao, hajde, mogao sam još nešto od njega vidjeti jer do sad nisam ništa, to je moja krivica. I rekao, kada već nešto slušam po prvi put, zašto onda, od njega ponovo, zašto onda ne bih napravio reakciju na to. Tako da, evo, odmah ćemo krenuti, samo da počnemo snimati. I hajmo da vidimo šta još on nudi osim te evrovizijske pjesme, jel? Da vidimo. You're kind, think it's special, but you're not. Really don't hate yourself, but don't love yourself too much. Mommy said you're a special boy, but you're really not. This melody is pretty cute, I'm not gonna lie. Izvinite, molim vas. Ja neću to isjeći, znate šta, neću ništa isjeći. Melodija je odlična. Super tekst, naravno, izgleda dobro, kosa onako kao platino bijela, boje, baš je nekako privlačno za mlađu omladinu, pogotovo kada je išla na Euroviziju, odlična estetika. Pjesma, jako mi se sviđa ova melodija, ovaj početak, tekst također. Kaže, mama ti govori da si specijalna, ali zapravo nisi poseban, vjeruj mi. Što je odlično. Meni se jedino, znate kako, tekst je dobar, odlično sve, kao što rekao, mislim, jednostavan izgled, ovdje se ništa se ne dešava, divlje, ono ludo da kažem, ali estetika i sve odgovara njemu, njegov način, taj tekst je dobar, poruka od teksta također, jedino što se primijeti jeste kao da ga nije pisao neko ko priča engleski prirodno. Znači, čini se kao da je on pisao ili neko njegov ili neko iz Hrvatske, nebitno, zato što su riječi koje su izabrane dosta komplikovane za izgovoriti kada pjevaš, jer dosta su onako suzbijene i to don't love yourself too much, motivation, but like, dosta se sjeku riječi na cjeline, kada na dijelove, kada ih izgovarate ovako kroz melodiju. Tako da za neko ko ne priča engleski prirodno, neće zvučati ni toliko prirodno kada pjeva. Kao, na primjer, kod njega. Jednostavno se čuje da i sam taj flow, taj talk teksta nije toliko tečan, ajde da tako kažem. Ali to je sve zanemarivo, ja samo govorim uopšte na sve što primjećujem. Ali pjesma, meni se ovo jako dopada, dajmo nastaviti. Njegova energija je dosta zarazna i muzika, znači ona pjesma i sadova jednostavno su zarazne, imaš potrebu da se krećeš, imaš potrebu da mu se pridružiš u pjesmi, u nastupu, sve ima smisla. Znate ono kad sve ima smisla, kad je sve u svom mjestu, takva je njegova muzika i pristup nastupu. Yourself, but don't love yourself too much. There are millions of your kind, think you're special, but you're not. Really don't hate yourself, but don't love yourself too much. Mommy said you're a special boy, but you're really not. Jednostavna poruka, mislim, koju smo svi donekle svjesni, ja vjerujem većina nas koji ima normalne mozgove, da smo svi svjesni ovoga što on pjeva i poruke. Mislim, jednostavno je, ishvatljivo je, ima smisla pogotovo za ovo doba, da. To je to, mislim, šta drugo mogu da vam kažem, odlično sve, ajmo dalje.
culture has reached its peak. Feels a lot like Rome, feels a lot like Greece. No better, don't get me wrong. I'm as ugly as anybody, let's all sing along. Nisi ružan, naravno kad neko kaže kao niko nije ružan samo zato što je ukus subjektivan, pa onda neko će se nekom svidjeti, to jeste tačno, ali postoje level ljepote ili ružnoće do nekog. Ali on sigurno nije ružan. Ova pjesma je tako šik, tako je, mislim, jednostavno te privuče, onako ima neku, poruka je shvatljiva, sve izgleda onako obojeno, donekle ima hladan opet pristup, ali je topla ne znam kako da objasnim, ali ali je odlična. Ovo pusta na partiju, ima da svi skaču. Jako je zabavno, znači moramo reći da je jako zabavna. Ja vjerujem da se i vama svidjelo, ako gledate ovo, vjerovatno i znate sad to i ovo gledate i sigurno vam se dopada. Šta kažu komentare, baš me zanima. Dobro, ovo je sve na engleskom, ima li neki naš da vidimo? Ajde ovako neke od početka, od prvi ovih najnovijih, to jeste. Da li ima neko? Probably best motivational song ever, yeah. So good. Someone loves autotune, lyrics are so poor, oh my god, today's music industry. Na primjer, ovaj komentar, shvatam šta hoće reći, jer kao što rekoh, način na koji je napisana ova pjesma jednostavno nije lagana za pjevati, za izgovoriti za neko ko ne priča engleski prirodno, kome nije maternji jezik engleski. Ali pouka je toliko jasna, tako da ovaj komentar od Tome KP541 šta god, jednostavno nije toliko zasnovan na samoj poruci, nego današnja industrija, danas je muzika propala, bla bla bla. To obično govore neki koji su malo u srednjoj ili starijoj dobi. Tako da morate malo otvoriti svoje okice. Ali eto, kako vam se vama dopada ova pjesma, recite mi šta da reagujem ili bilo šta drugo da snimam, pa ću vas valja vidjeti u tom videu. Provjerite šta sam dosta snimao, par vlogova i to. I vidimo se u sljedećem videu. Hajde, ćao!